Czwarty dzień w balnicy, czwarty dzień w szpitalu. Je suis déjà 4 jours dans l'hôpital à Kiev. Jestem czwarty dzień w Kijowie w szpitalu. Trafiłem tutaj, bo mnie pobił ekspert jurystów na nagrywaniu filmu o mnie, o żonie, o dziecku. Dlaczego nie mogę widzieć dziecka? Je suis ici parce que dans les ateliers où fait des films à mon histoire, un avocat, c'est expert des avocats, tape ma force par les têtes, ici donner un coup de pied i że arrivé ici. Przyjechałem tutaj, bo mnie na tym pierdaczy, czyli film, gdzie robiono, pobił ekspert od prawników. Napisałem już dzisiaj petycję, skargę do konsula, że écrit déjà une pétition pour le consulat polonais à Kiev. Ja napisał petycję do konsulata w Kijewie. Konsulat nie odpowiada mi na telefony. Mam tutaj 2 telefony i nic nie odpowiada. Oczywiście jedzenie jest straszne. Jedzenie to kaszka tylko всегда. Patrzcie Polaki, uczcie się. Ici seulement il s'appelle kasha, c'est des couscous ou crème. C'est très pas de goût. Jest tylko kasza, bezsmakowa. I no co, piszę stichy, piszę wiersze, że écrit des poèmes, aussi że écrit des poèmes pour ma fille. Piszę stichy dla mojej dońki, уже 12, 13, 14, 16 stichów napisał. I piszę to, że kaje de journée. Ja piszę to, że autobiografię, kniżku piszę, co случилось, jak здесь, no takie biograficzne. Że écrit des biographies, qu'est-ce qui se passe ici dans Kiev i avec les enfants. A wszystko to, przez to, że żona nie daje mi dziecka zobaczyć. Ça se passe à cause des histoires que ma femme pas donné voir de mon bébé. Ça c'est de ma fille. Vous voir. Interdit fait pour le papa d'habiller des filles. Zbraniane jest papie zdjęwać swojemu rybionki rozdjętego swojego rybionka. Dziecka nie wolno ojcu swojego filmować. Żona chciała z mnie zdjęwać pedofila. Moja żona chciała ze mnie zrobić pedofila. Ma femme voulait faire à cause de cette photo quand je suis pédophile. Ça c'est pas vrai. To jest nieprawda. Dlatego, że żona obkradła mnie i teraz chce uchronić syna przed tym, że kupiła mu u lekarza, że on choruje na spinę. Elle avait payé une corruption pour le docteur parce que lui voulait pas partir à armii. Żona to zdjęła, потому что jej synoka приглашали do armii i podkupili wracza, zdjęli korupcję, żeby on nie poszedł do armii. A ja to już zawiadomił prokuraturę. Ja objeżdżał jej syna, Iluszkę, której pacjent ma 23 goda i ona все делает поэтому, чтобы uszczęśliwić syna, któremu już pokupiła za moje pieniądze dom w Połogach возле Achtyrki. Elle fait ça pour ça parce que son fils avait conflit avec moi dans Paris, qui lui retournait ici, voulait pas partir à l'armée, et elle fait ça parce que lui est jalouse pour ma fille, elles avaient 2 maisons en France, un appartement en Pologne, et acheté avec mon argent qu'elle voulait pour son fils une maison à la village Pologi, a côté Ochtyrka. No to by było wszystko. Proszę, to jest moja dońka. Słuchajcie, ja widział tam na telebimie jednej dziewczynki. Ja nie подумал, że to moja doczka. Ja nie poznał mojej doczki. Je vis dans le télébim une fille dans l'atelier. Je pense pas que c'est ma fille. Après que j'ai fini de cette histoire, je pense que c'est ma fille Nicole. Nikusia, je t'aime toi. Nicole, Nicole, ja ciebie kocham. Nicole, ja ciebie очень люблю. Я выиграю победу. Я не устану до конца. Буду от тебя играть. Walczył, barwy dziełał. To barwa nie
to barba nie z moją żoną, to barba z systemem Ukrainy.